សម្រាប់ព្រះសង្ឃដែលនិមន្តមកក្រោយ សូមពេលដែលមកហើយ និមន្តចូលកន្លែងដោយស្ងាត់ស្ងៀម។ We have a lot of seat left, but during this recitation or chanting, you can come, but come to take your seat silently, quietly. Do not disturb the recitation. Thank you. So please, Ajahn. ก็ขออนุญาตพระเถรานุเถระเป็นผู้อัญเชิญเทวดาจากหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาล เพื่อมารับรู้อนุโมทนาสาธุการ มาร่วมรับฟังเป็นสักขีพยานในมหาบุญมหากุศลของพวกเราเหล่าสาธุชนและคณะสงฆ์ ในการสาธยายพระไตรปิฎกครั้งที่ 18 ณ ใต้ต้นโพธิมณฑล ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ ดังต่อไปนี้ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca mahābodhi ārāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปในการเป็นต้นเสียงนำสาธยายพระไตรปิฎกนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ในภาคบ่ายเราจะเริ่มหน้าที่ 159 ข้อ 241 นะครับ ข้อ 241 หน้า 159 นะครับ Sukhaṭṭhañca bhesajjaṭṭhañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Sukhaṭṭhañca dānaṭṭhañca sukhaṭṭhañca puññaṭṭhañca sukhaṭṭhañca ñaññaṭṭhañca sukhaṭṭhañca sakkaṭṭhañca sukhaṭṭhañca bhijjaṭṭhañca sukhaṭṭhañca vīmaṃsaṭṭhañca sukhaṭṭhañca dvaṭṭhañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Sukhaṭṭhañca ārogayaṭṭhañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Bhesajjaṭṭhañca ārogayaṭṭhañca bhesajjaṭṭhañca sukhaṭṭhañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Dānaṭṭhañca puññaṭṭhañca dānaṭṭhañca ñaññaṭṭhañca dānaṭṭhañca sakkaṭṭhañca dānaṭṭhañca bhijjaṭṭhañca dānaṭṭhañca vīmaṃsaṭṭhañca dānaṭṭhañca dvaṭṭhañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Dānaṭṭhañca ārogyātthañca dhanatthañca sukhatthañca dhanatthañca bhesajjatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Puññatthañca yaññatthañca puññatthañca saṅghatthañca puññatthañca bhijjatthañca puññatthañca vīmaṃsatthañca puññatthañca dvatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Puññatthañca ārogyātthañca puññatthañca sukhatthañca puññatthañca bhesajjatthañca puññatthañca dhanatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Yaññatthañca saṅghatthañca yaññatthañca bhijjatthañca yaññatthañca vīmaṃsatthañca yaññatthañca dvatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Yaññatthañca ārogyātthañca yaññatthañca sukhatthañca yaññatthañca bhesajjatthañca yaññatthañca dhanatthañca yaññatthañca puññatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Saṅghatthañca bhijjatthañca saṅghatthañca vīmaṃsatthañca saṅghatthañca dvatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Saṅghatthañca ārogyātthañca saṅghatthañca sukhatthañca saṅghatthañca bhesajjatthañca saṅghatthañca dhanatthañca saṅghatthañca puññatthañca saṅghatthañca yaññatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Bhijjatthañca vīmaṃsatthañca bhijjatthañca dvatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Bhijjatthañca ārogyātthañca bhijjatthañca sukhatthañca bhijjatthañca bhesajjatthañca bhijjatthañca dhanatthañca bhijjatthañca puññatthañca bhijjatthañca yaññatthañca bhijjatthañca saṅghatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Vīmaṃsatthañca dvatthañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhāti sesassa. Vīmaṃsatthañca ārogyātthañca vīmaṃsatthañca sukhatthañca vīmaṃsatthañca bhesajjatthañca vīmaṃsatthañca dhanatthañca vī vimaṃ satthañca puññatthañca vimaṃ satthañca yaññatthañca vimaṃ satthañca sakkatthañca vimaṃ satthañca vijjātthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Dvatthañca ārogyātthañca dvatthañca sukhatthañca dvatthañca bhesajjātthañca dvatthañca dānatthañca dvatthañca puññatthañca dvatthañca yaññatthañca dvatthañca sakkatthañca dvatthañca vijjātthañca dvatthañca vimaṃ satthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Ekamūlakaṃ baddhacakkaṃ niṭṭhitaṃ. Ārogyātthañca sukhatthañca bhesajjātthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Ārogyātthañca sukhatthañca dvatthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Dumūlakassa dandacakkaṃ sukhatthañca bhesajjātthañca dānatthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Sukhatthañca bhesajjātthañca dvatthañca sukhatthañca bhesajjātthañca ārogyātthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Dumūlakassa baddhacakkaṃ saṅkhittaṃ. Vimaṃ satthañca dvatthañca ārogyātthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Vimaṃ satthañca dvatthañca vijjātthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Dumūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Tilamūlakampi catumūlakampi pañcamūlakampi chamūlakampi sattamūlakampi aṭṭhamūlakampi navamūlakampi evameva viṭṭhāretabbaṃ. Idaṃ sabbamūlakaṃ. Ārogyātthañca sukhatthañca bhesajjātthañca dānatthañca puññatthañca yaññatthañca sakkatthañca vijjātthañca vimaṃ satthañca dvatthañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Sabbamūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Nīlañca pītakañca ceteti upakamati muccati appaṭisaṅkhādisesassa. Nīlañca lohitakañca nīlañca odhatañca nīlañca takkavaṇṇañca Nīlañca dakkavaṇṇañca nīlañca telavaṇṇañca nīlañca khīravaṇṇañca nīlañca dadhivaṇṇañca nīlañca sappivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Ekamūlakasakkhaṇḍacakkaṃ niṭṭhitaṃ. Pītakañca lohitakañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Pītakañca odātañca pītakañca takkavaṇṇañca pītakañca dakkavaṇṇañca pītakañca telavaṇṇañca pītakañca khīravaṇṇañca pītakañca dadhivaṇṇañca pītakañca sappivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Pītakañca nīlañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Ekamūlakasabbadacakkaṃ lohitakañca odātañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Lohitakañca takkavaṇṇañca lohitakañca dakkavaṇṇañca lohitakañca telavaṇṇañca lohitakañca khīravaṇṇañca lohitakañca dadhivaṇṇañca lohitakañca sappivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Lohitakañca nīlañca hitakañca pītakañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Odātañca takkavaṇṇañca odātañca dakkavaṇṇañca odātañca telavaṇṇañca odātañca khīravaṇṇañca odātañca dadhivaṇṇañca odātañca sappivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Odātañca nīlañca odātañca pītakañca odātañca lohitakañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Takkavaṇṇañca dakkavaṇṇañca takkavaṇṇañca telavaṇṇañca takkavaṇṇañca khīravaṇṇañca takkavaṇṇañca dadhivaṇṇañca takkavaṇṇañca sappivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Takkavaṇṇañca nīlañca takkavaṇṇañca pītakañca takkavaṇṇañca lohitakañca takkavaṇṇañca odātañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Dakkavaṇṇañca telavaṇṇañca dakkavaṇṇañca khīravaṇṇañca dakkavaṇṇañca dadhivaṇṇañca dakkavaṇṇañca sappivaṇṇañca ceteti upakamati muccati gacchati āpattisaṅkhādisesassa. Dhakavaṇṇañca nīlañca dhakavaṇṇañca pītakañca dhakavaṇṇañca lohitakañca dhakavaṇṇañca odātañca dhakavaṇṇañca takkavaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Telavaṇṇañca khīravaṇṇañca telavaṇṇañca dvivaṇṇañca telavaṇṇañca sabbivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Telavaṇṇañca nīlañca telavaṇṇañca pītakañca telavaṇṇañca lohitakañca telavaṇṇañca odātañca telavaṇṇañca takkavaṇṇañca telavaṇṇañca dhakavaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Khīravaṇṇañca dadhivaṇṇañca khīravaṇṇañca sabbivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Khīravaṇṇañca nīlañca khīravaṇṇañca pītakañca khīravaṇṇañca lohitakañca khīravaṇṇañca odātañca khīravaṇṇañca takkavaṇṇañca khīravaṇṇañca dhakavaṇṇañca khīravaṇṇañca telavaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Dadhivaṇṇañca sabbivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Dadhivaṇṇañca nīlañca dadhivaṇṇañca pītakañca dadhivaṇṇañca lohitakañca dadhivaṇṇañca odātañca dadhivaṇṇañca takkavaṇṇañca dadhivaṇṇañca dhakavaṇṇañca dadhivaṇṇañca telavaṇṇañca dadhivaṇṇañca khīravaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādi sabbivaṇṇañca nīlañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Sabbivaṇṇañca pītakañca sabbivaṇṇañca lohitakañca sabbi odātañca sabbivaṇṇañca takkavaṇṇañca sabbivaṇṇañca dhakavaṇṇañca sabbivaṇṇañca telavaṇṇañca sabbivaṇṇañca sabbivaṇṇañca dadhivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Ekamūlakassaṃ paṭhacakkaṃ niṭṭhitaṃ. Nīlañca pītakañca lohitakañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Nīlañca pītakañca sabbivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Dumūlakassaṃ khandhacakkaṃ pītakañca lohitakañca Tañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa piṭakañca lohitakañca sabbi vaṇṇañca piṭakañca lohitakañca nīlañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Dvimūlakasaṃ baddhacakkaṃ niṭṭhitaṃ. Dadivaṇṇañca sabbivaṇṇañca nīlañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa dadivaṇṇañca sabbivaṇṇañca khīravaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Dvimūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Timūlakampi catumūlakampi pañcamūlakampi chamūlakampi sattamūlakampi aṭṭhamūlakampi navamūlakampi evameva vidhāretabbaṃ. Idaṃ sabbamūlakaṃ. Nīlañca pittakañca lohitakañca odātañca takkavaṇṇañca dakkhavaṇṇañca telavaṇṇañca khīravaṇṇañca dadivaṇṇañca sabbivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Sabbamūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Ārogyātthañca nīlañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Ārogyātthañca sukhatthañca nīlañca pittakañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Ārogyātthañca sukhatthañca bhesajjatthañca nīlañca pittakañca lohitakañca ceteti upakamati muccati āpattisaṅkhādisesassa. Ubhatavattakaṃ evameva vaḍḍhetabbaṃ. Ārogyātthañca sukhatthañca bhesajjatthañca dānatthañca puññatthañca yaññatthañca sakkhatthañca bījatthāñca vīmaṃsatthañca dvatthañca nīlañca pittakañca lohitakañca odātañca vaṇṇañca dakkhavaṇṇañca telavaṇṇañca khīravaṇṇañca dadivaṇṇañca sabbivaṇṇañca ceteti upakamati muccati āpatti sassa. Missakacakkaṃ niṭṭhitaṃ. Nīlaṃ moccessāmīti ceteti upakamati pittakaṃ muccati āpattisaṅkhādisesassa. Nīlaṃ moccessāmīti ceteti upakamati lohitakaṃ odātaṃ takkavaṇṇaṃ dakkhavaṇṇaṃ te khīravaṇṇaṃ dadivaṇṇaṃ sabbivaṇṇaṃ muccati āpattisaṅkhādisesassa. Khandhacakkaṃ niṭṭhitaṃ. Pittakaṃ moccessāmīti ceteti upakamati lohitakaṃ muccati āpattisaṅkhādisesassa. Piṭakaṃ bocissāmīti ce te ti upakamati odhataṃ kavaṇṇaṃ kavaṇṇaṃ telavaṇṇaṃ khīravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ sappivaṇṇaṃ nīlaṃ muccati āpattisaṃ sassa baddhacakkamūlaṃ saṅkhittaṃ sappivaṇṇaṃ mocissāmīti ce te ti upakamati piṭakaṃ lohitakaṃ odhataṃ takavaṇṇaṃ takavaṇṇaṃ telavaṇṇaṃ khīravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ muccati āpattisaṃ disessassa kucchicakkaṃ niṭṭhitaṃ piṭakaṃ mocissāmīti ce te ti upakamati odhataṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa lohitakaṃ odhataṃ takavaṇṇaṃ takavaṇṇaṃ telavaṇṇaṃ khīravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa piṭṭhicakkassa paṭhamaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ lohitakaṃ mocissāmīti ce te ti upakamati piṭakaṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa odhataṃ takavaṇṇaṃ takavaṇṇaṃ telavaṇṇaṃ khīravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ sappivaṇṇaṃ nīlaṃ mocissāmīti ce te ti upakamati piṭakaṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa piṭṭhicakkassa dutiyaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ odhataṃ mocissāmīti ce te ti upakamati lohitakaṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa takavaṇṇaṃ takavaṇṇaṃ telavaṇṇaṃ khīravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ sappivaṇṇaṃ nīlaṃ piṭakaṃ mocissāmīti ce te ti upakamati lohitakaṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa piṭṭhicakkassa tatiyaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ takavaṇṇaṃ mocissāmīti ce te ti upakamati odhataṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa takavaṇṇaṃ telavaṇṇaṃ khīravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ sappivaṇṇaṃ nīlaṃ piṭakaṃ lohitakaṃ mocissāmīti ce te ti upakamati odhataṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa piṭṭhicakkassa catutthaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ takavaṇṇaṃ mocissāmīti ce te ti upakamati takavaṇṇaṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa telavaṇṇaṃ khīravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ sappivaṇṇaṃ nīlaṃ piṭakaṃ lohitakaṃ odhataṃ mocissāmīti ce te ti upakamati takavaṇṇaṃ muccati āpattisaṅkhādisessassa piṭṭhicakkassa pañcamaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ Therāvaṇṇaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, dakkhavaṇṇaṃ moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Khīravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ sappivaṇṇaṃ nīlaṃ pītakaṃ lohitakaṃ odātaṃ dakkhavaṇṇaṃ moccissāmīti cet upakamati, dakkhavaṇṇaṃ moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Piṭṭhicakkasajjhattaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ, khīravaṇṇaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, theravaṇṇaṃ moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Dadhivaṇṇaṃ sappivaṇṇaṃ nīlaṃ pītakaṃ lohitakaṃ odātaṃ dakkhavaṇṇaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, theravaṇṇaṃ moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Piṭṭhicakkassa sattamaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ, dadhivaṇṇaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, khīravaṇṇaṃ moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Sappivaṇṇaṃ nīlaṃ pītakaṃ lohitakaṃ odātaṃ dakkhavaṇṇaṃ theravaṇṇaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, khīravaṇṇaṃ moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Piṭṭhicakkassa aṭṭhamaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ, sappivaṇṇaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, dadhivaṇṇaṃ moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Nīlaṃ pītakaṃ lohitakaṃ odātaṃ dakkhavaṇṇaṃ theravaṇṇaṃ khīravaṇṇaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, dadhivaṇṇaṃ moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Piṭṭhicakkassa navamaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ, nīlaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, āpattisaṅkhādisesassa. Pītakaṃ lohitakaṃ odātaṃ dakkhavaṇṇaṃ theravaṇṇaṃ dadhivaṇṇaṃ moccissāmīti ceteti upakamati, sappivaṇṇaṃ moccati, āpattisesassa. Piṭṭhicakkassa dasamaṃ gamanaṃ niṭṭhitaṃ, piṭṭhicakkaṃ niṭṭhitaṃ ceteti upakamati, moccati, āpattisaṅkhādisesassa. Ceteti upakamati, na moccati, āpattidhullaccayassa. Ceteti na upakamati, moccati anāpatti. Ceteti na upakamati, na moccati anāpatti. Na ceteti upakamati, moccati anāpatti. Na ceteti upakamati, na moccati anāpatti. Na ceteti na upakamati, moccati anāpatti. Na ceteti na upakamati na muccati anāpatti. Anāpattisupinantena na mocanatthi pāyāsa ummatakassa khikkhacitassa vedanattassa adhikammikassāti. Vinītavatthu uddānagāthā. Supino cārapassāvo vītakuṇho dakena ca bhesajjaṃ kuṇḍuvaṃ maggo vaṭijantāgharaṃ uru. Sāmaṇero ca sutto ca urumuṭṭhina pīḷayi ākāse dambhaṃ nijjhāyi chiddaṃ kaṭṭhena khattayi. So te udañjalaṃ dhāvaṃ pubbāvaliyapokkharaṃ vālikākaṭṭhamusseko sayanaṃ khuddakena cāti. Vinītavatthu. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno supinantena asucimuccitassa kukkuccaṃ ahosi bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Kacci nu kho ahaṃ saṅghādisesaṃ āpattiṃ āpannoti bhagavato etamatthaṃ ārocesi anāpatti bhikkhu supinanti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno ucchāraṃ karontassa asucimuccitassa kukkuccaṃ ahosi. Kiñcito tvaṃ bhikkhūti nāhaṃ bhagavā mocanādipāyoti anāpatti bhikkhu na mocanādipāyassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno passāvaṃ karontassa asucimuccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhu na mocanādipāyassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mavitakkaṃ vitakkentassa asucimuccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhu vitakkentassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno uṇhodakena nahāyantassa asucimuccitassa kukkuccaṃ ahosi. Kiñcito tvaṃ bhikkhūti nāhaṃ bhagavā mocanādipāyoti anāpatti bhikkhu na mocanādipāyassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno Janādhipāyāsa unhodake, na nhāyantassa asuci muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi āpattiṃ. Tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisessanti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhipāyāsa unhodake, na nhāyantassa asuci na muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpattidullacayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno aṅgajāte vaṇṇo hoti bhesajjena ālimpantassa asuci muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhuna mocanādhipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno aṅgajāte vaṇṇo hoti mocanādhipāyāsa bhesajjena ālimpantassa asuci mucci asuci na muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpattidullacayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno aṇḍaṃ kaṇḍuvantassa asuci muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhuna mocanādhipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhipāyāsa aṇḍaṃ kaṇḍuvantassa asuci mucci asuci na muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpattidullacayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno maggaṃ gacchantassa asuci muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhuna mocanādhipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhipāyāsa maggaṃ gacchantassa asuci mucci asuci na muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpattidullacayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno vatthiṃ gahetvā passāvaṃ karontassa asuci muccitāssa, kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhuna mocanādhipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno bhikkhuno mocanādipāyāsavattiṃ gahetvā passāvaṃ karontassa asuci mucci asuci na mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpattitullacayasāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno chandāgare uttaravattiṃ ṭhāpetassa asuci mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhuna mocanādipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādipāyāsa chandāgare uttaravattiṃ ṭhāpetassa asuci mucci asuci na mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpattitullacayasāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno chandāgare upajjhāyassa piṭṭhiparikammaṃ karontassa asuci mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhuna mocanādipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādipāyāsa chandāgare upajjhāyassa piṭṭhiparikammaṃ karontassa asuci mucci asuci na mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhusaṅghādi āpattitullacayasāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno ūruṃ gatthāpetassa asuci mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhuna mocanādipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādipāyāsa ūruṃ gatthāpetassa asuci mucci asuci na mucci kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpattitullacayasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu mocanādipāyo aññataraṃ sāmaṇeraṃ etadavoca: Ehi me tvaṃ āvuso sāmaṇera aṅgajātaṃ gaṇhāhīti. So tassa aṅgajātaṃ aggahesi tassa asuci mucci tassa kukkuccaṃ ahosi āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisessanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu suddhassa sāmaṇerassa aṅgajātaṃ taṃ aggahesi tassa asuci muccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhippāyassa urūhi aṅgajātappirintassa asuci mucci asuci na mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullaccayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhippāyassa muddhina aṅgajātappirintassa asuci mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullaccayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhippāyassa ākāse katiṃ kampentassa asuci mucci asuci na mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Saṅghādisesassa āpatti dullaccayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno kāyaṃ dhammentassa asuci mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhunamocanādhippāyassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhippāyassa kāyaṃ tassa asuci mucci asuci na mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullaccayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu sāraṭṭho mātugāmassa aṅgajātaṃ upanijjāyi tassa asuci mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa. Na ca bhikkhave sāraṭṭhena mātugāmassa aṅgajātaṃ upanijjāyitabbaṃ, yo upanijjāyeyya āpatti dukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhippāyassa tārachiṭṭhaṃ aṅgajātaṃ pavesentāssa asuci mucci asuci na mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullaccayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhippāyassa kaṭṭhena aṅgajātaṃ ghatentassa asuci mucci asuci na mucci tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno paṭisottena hāyantassa asuci muccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhunamocanattipāyāsāti. Tena kho pana samayena ssa bhikkhuno mocanatthipāyāsapaṭisottena hāyantassa asuci asucinamuccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno uddhañjalaṃ gilantassa asuci muccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhunamocanatthipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanatthipāyāsa uddhañjalaṃ gilantassa asuci asucinamuccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno udake dhāvantassa asuci muccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhunamocanatthipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanatthipāyāsa udake dhāvantassa asuci asucinamuccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanatthipāyāsa pubbavariyaṃ gilānaṃ asuci asucinamuccitassa kukkuccaṃ anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno pokkharaṇe dhāvantassa asuci muccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhunamocanatthipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanatthipāyāsa pokkharaṇe dhāvantassa asuci asucinamuccitassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti. Bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhipāya savālikaṃ aṅgajātaṃ pavisentassa asuci mucci asuci na mucci, tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti, bhikkhusaṅghādisesassa āpatti. Dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhipāya sakaddamaṃ aṅgajātaṃ pavisentassa asuci mucci asuci na mucci, tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti, bhikkhusaṅghādisesassa āpatti. Dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno udakena aṅgajātaṃ osiñcantassa asuci mucci, tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti, bhikkhunā mocanādhipāya sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhipāyassa udakena aṅgajātaṃ osiñcantassa asuci mucci asuci na mucci, tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti, bhikkhusaṅghādisesassa āpatti. Dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno moca pāyassa sayane aṅgajātaṃ khātentassa asuci mucci asuci na mucci, tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti, bhikkhusaṅghādisesassa āpatti. Dullā ca yā sāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mocanādhipāyassa aṅguṭṭhena aṅgajātaṃ khātentassa asuci mucci asuci na mucci, tassa kukkuccaṃ ahosi bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Kacci nu kho ahaṃ saṅ sesaṃ āpatti āpannoti bhagavato etamatthaṃ ārocesi anāpatti, bhikkhusaṅghādisesassa āpatti. Dullā ca yā sāti. Sukkavisaṭṭhi sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Paṭhamaṃ kāyasaṃsaggasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā udāyi araññe viharati tassāyasmato vihāro abhirūpo hoti dassanīyo pāsādiko majjhe gabbho samantapariyākāro supaññattaṃ mañcapi Pisibhimbohanaṃ pānīyaṃ paribhojanīyaṃ supatiṭṭhitaṃ parivehanaṃ susammaddhaṃ bahū manussā āyasmato udāyissa vihārapekkhaā āgacchanti. Aññataropi brāhmaṇo sappajāpatiko yenāyasmā udāyi tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ udāyiṃ etadavoca: Icchā mama yaṃ bhoto udāyissa vihāraṃ pekkhitunti. Te na hi brāhmaṇa pekkhasūti. Apāpuṇānaṃ ādāya ghatikaṃ uggāhatitvā kavāṭaṃ paṇāmetvā vihāraṃ pāvisi. Sopi kho brāhmaṇo āyasmato udāyissa piṭṭhito pāvisi. Sāpi kho brāhmaṇī tassa brāhmaṇassa piṭṭhito pāvisi. Atha kho āyasmā udāyi ekaccevātapāṇe vivaranto ekaccevātapāṇe dakkhento gabbaṃ anuparikantvā piṭṭhito gantvā tassā brāhmaṇiyā aṅgamaṅgāni parāmasi. Atha kho so brāhmaṇo āyasmatā udāyi nāsaddhiṃ paṭisammoditvā agamasi. Atha kho so brāhmaṇo attamano attamanavācaṃ nicchāresi: Uḷārā ime samaṇā sakyaputtiyā, ye ime evarūpe araññe viharanti, bhavampi udāyi uḷāro yo evarūpe araññe viharatīti. Evaṃ vutte sā brāhmaṇī taṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Kuto assa uḷāratā, yathevame tvaṃ aṅgamaṅgāni parāmasi, evameva me samaṇo udāyi aṅgamaṅgāni parāmasīti. Atha kho so brāhmaṇo ujjāyati khīyati vipāceti āraccino ime samaṇā sakyaputtiyā dussīlā musāvādino ime hi nāma dhammacārino samacārino brahmacārino saccavādino sīlavanto kalyāṇadhammāpaṭijānessanti. Natthi imesaṃ sāmaññaṃ, natthi imesaṃ brāhmaṇñaṃ, natthaṃ imesaṃ sāmaññaṃ, natthaṃ imesaṃ brāhmaṇñaṃ. Kuto imesaṃ sāmaññaṃ, kuto imesaṃ brāhmaṇñaṃ? Appakatā ime sāmaññā, appakatā gatā ime brāhmaṇyā kataṃ hi nāma samaṇo udāyi mama pariyāya aṅgamaṅgāni parāmasessati. Na hi sakkā kuliṭṭhīhi kuladītāhi kulakumārīhi kulasuṇhāhi kuladāsīhi ārāmaṃ vā vihāraṃ vā gantuṃ saccehi kuliṭṭhiyo kuladītāyo kulakumāriyo kulasuṇhāyo kuladāsiyo ārāmaṃ vā vihāraṃ vā gaccheyuṃ tāpi samaṇā sakyaputtiyā dusseyunti. Assosuṃ kho bhikkhu brāhmaṇassa ujjhāyantassa khiyantassa vipācentassa ye te bhikkhū appicchā te ujjhāyanti khiyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma āyasmā udāyi mātugāme na saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjissatīti. Atha kho te bhikkhū bhagavato āyasmantaṃ udāyiṃ anekapariyāyena virāgāya bhagavato etamathaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅgha sannipatā petvā āyasmantaṃ udāyiṃ paṭipucchi: Saccaṃ kira tvaṃ udāyi mātugāme na saddhiṃ saṃsaggaṃ samāpajjasīti. Saccaṃ bhagavāti. Vikarahi buddho bhagavā ananujjhavikaṃ mokkhappurisa ananulomikaṃ appaṭirūpaṃ asamaṇakaṃ akappiyaṃ akaraṇīyaṃ. Kataṃ hi nāma tvaṃ mokkhappurisamātugāme na saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjissasi. Nanu mayā mokkhappurisa anekapariyāyena virāgāya dhammo desito, no sarāgāya kāmaparihānaṃ vūpasamo aggato. Ne mokkhappurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāme na saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aggassa rāmasanaṃ saṅghādiseso-ti. Yo panādiyo yādiso bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto bhikkhūti. Otiṇṇo nāma sāraṭṭho apekkhavā paṭibbaddhacitto. Vipariṇatanti rattaṃ picittaṃ vipariṇataṃ duṭṭhaṃ picittaṃ vipariṇataṃ moḷhaṃ picittaṃ vipariṇataṃ api ca rattaṃ cittaṃ imasmiṃ atthe adhippetaṃ vipariṇatanti. Mātugāmo nāma manussena yakkhi na petī na tiracchānā katā antamaso tathāhu jātāpi dārikā pagevamahantatarī saddhinti ekato kāyasaṃsaggaṃ samāpajjhāyāti ajjhācāro vuccati. Hattho nāma kappuraṃ upādāya yāva agganakhā venī nāma suddhakesā vā sottamissā vā mālāmissā vā hiraññamissā vā suvaṇṇamissā vā mottamissā vā maṇimissā vā aṅgaṃ nāma hatthañca veṇiñca tapetvā avasesaṃ aṅgaṃ nāma āmasanā parāmasanā omasanā ummasanā olaṅkhanā ullaṅkhanā ākaṭṭhanā paṭikaṭṭhanā abhinikkhaṇhanā paṭikaṭṭhanā abhinikkhaṇhanā abhinipīḷanā gahanaṃ chuppanaṃ āmasanā nāma āmattamattā parāmasanā nāma ito cito ca sañcoppanā omasanā nāma heṭṭhā oropanā ummasanā nāma uddhaṃ uccāranā olaṅkhanā nāma heṭṭhā onamanā ullaṅkhanā nāma uddhaṃ uccāranā ākaṭṭhanā nāma āviñjanā paṭikaṭṭhanā nāma paṭipanāmanā abhinikkhaṇhanā nāma aṅgaṃ gahetvā nippīṇā abhinipīḷanā nāma kenaci saha pīḷanā gahanaṃ nāma gahitamattaṃ chuppanaṃ nāma phuṭṭhamattaṃ saṅghādiseso ti saṅgho va tassa āpattiyā tenapi vuccati saṅghādiseso ti. Sādhu, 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 anumodāmi. สาธุ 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 My profound thanks to Venerable Mahasangha from Thailand, who recite in unison the Tipitaka, chanting sweetly, beautifully, and peacefully. So now it's time for break. ចឹងខ្ញុំប្រកាសអាត្មាសូមប្រគេនជម្រាបជូនដល់គណៈកម្មការផ្នែកផ្គត់ផ្គង់ណា ជាពេលវេលាដែលត្រូវសម្រាក ចឹងយើងប្រគេននៅភេសជ្ជៈ តែ កាហ្វេជាដើម ប្រគេនដល់មហាសង្ឃនៅក្រោមដើមពោធិព្រឹក្ស មិនមែនតែខ្មែរ មិនមែនតែថៃ មិនមែនតែអីទេ គឺបណ្ដាលគណៈសង្ឃទាំងអស់មកពីបណ្ដាប្រទេសផ្សេងផ្សេង សូមនិមន្តនិងប្រគេនដល់គណៈសង្ឃយើង ហើយមួយវិញទៀតសូមប្រគេនជម្រាបជូនដល់ខាង cleaning up ណា ប្រកាណាញាតិញោមទទួលភារៈខាងផ្នែកសម្អាតអនាម័យ ចឹងសូមជាពេលវេលាដែលយើងត្រូវសម្អាតអនាម័យ ប្រមូលថង់ ប្រមូលកែវ ប្រមូលដបទឹកសុទ្ធយ៉ាងណានេះមួយណា យើងត្រូវសម្អាតពេល break time នេះផងដែរ I would like to announce to those who are responsible for serving tea, coffee or chai. Now it's time for break. You take this opportunity to serve the tea break, to serve the tea, to serve the chai, to serve anything. And for donor, kind donor, you can have this time to donate anything you like, you wish. ណា You can donate anything, any offertory this time. So you are allowed to donate now. And in order to get the time, to make the time possible or useful, I would like to invite the chanter from Cambodia, the well-known chanter from Cambodia. Please, you can take the opportunity to chant any, how to say, the Dhamma voice, the Dhamma song, how to say, right? In Cambodian tradition. ណា អញ្ចឹងឆ្លៀតពេលដើម្បីកំដរកម្មវិធីរបស់យើង ពេលដែលព្រះសង្ឃគណៈសង្ឃកំពុងតែឆាន់តែសម្រាប់ឆាន់តែផ្សេងផ្សេង អញ្ចឹងសូមអញ្ជើញទៅដល់ញោមអ្នកភ្នាក់ងារខាងស្មូត ដើម្បីកំដរកម្មវិធីណា ដូចតទៅ អនុមោទនី यहाँ बैठे हुए सभी भारतीय उपासक उपासिकाओं को ये सूचित किया जाता है कि कल सुबह बोधिसत्व बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर के महाप्रयाण दिवस के अवसर पर ठीक इसी स्थान पर सुबह 11:15 बजे से 12:15 बजे तक परित्त पाठ होगा। तो आप सभी भारतीय उपासक उपासिकाएं जो जहां कहीं भी हैं, वो सब यहाँ पर सुबह 11:15 बजे एक कतार में उपस्थित होंगे और सभी लोग सफेद वस्त्रों में पधारेंगे। आप लोगों का भोजन का कार्यक्रम 12:15 बजे के बाद कालचक्र मैदान में यथावत रहेगा। दूसरी सूचना सभी लोगों के लिए है कि कल शाम को यूपी गवर्नमेंट की तरफ से कालचक्र मैदान में एक संगीतमय प्रस्तुति है। सितार, सारंगी, तबला और बांसुरी वादन का एक अद्भुत सा कार्यक्रम है। भगवान के धम्म से संगीत का बड़ा गहरा जुड़ाव है। तो हम पूज्य भिक्खु संघ से भी अनुरोध करेंगे कि कल शाम को 5 बजे से ये कार्यक्रम कालचक्र मैदान में रहेगा, यूपी गवर्नमेंट की तरफ से, उत्तर प्रदेश सरकार के संगीत नाटक अकादमी की ओर से। और हम सारे उपासकों से भी अनुरोध करेंगे कि कल की इस धम्ममय संगीतमय प्रस्तुति का आनंद आप जरूर लें। All the Bhikkhu Sangha, Venerable Sangha are informed that there will be a musical concert from Government of UP tomorrow at Kalchakra Maidan by 5 to 6 p.m. at Kalchakra Maidan. And likewise, I would like to inform that there will be a Paritta recitation by Indian Upasaks and Upasika tomorrow morning by 11:15 to 12:15, followed by usual lunch at Kalchakra Maidan, Delhi. ये doctor B are Ambedkar का। ये आईटीसी का प्रोग्राम है, ये आपका पर्सनल प्रोग्राम नहीं है, ये यहाँ पे नहीं चलेगा। आप पर्सनली जहाँ लेना ले सकते हैं। हाँ, ये बात ध्यान में रखो, हमारे मंच पे आप ऐसा नहीं बोल सकते। सभी भारतीय उपासक और उपासिकाओं से अनुरोध है, कल डॉक्टर बी are Ambedkar के पुण्यतिथि के अवसर पर, महाप्रयाण दिन के अवसर पर सुबह 7 बजे से प्रोसेशन का आयोजन किया गया है। Procession all India भिक्खु संघ से निकलकर डॉक्टर बी are Ambedkar के पुतले के पास जयप्रकाश पार्क में उपस्थित होगी। इसलिए सभी उपासक और उपासिकाएं, साथ ही भारतीय सभी भिक्षु कल के डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर को आदर सम्मान प्रकट करने के लिए आप सभी को उपस्थित रहना होगा। परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर को सम्मान देने का मतलब यही है कि हम समता को सम्मान दे रहे, समानता को सम्मान दे रहे, न्याय को सम्मान दे रहे, क्योंकि परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर न होते तो शायद हम लोग बौद्ध धर्म लेकर यहाँ बैठे नहीं होते। तो इसीलिए डॉक्टर बी are Ambedkar को हृदयपूर्वक अपनी आदरांजलि, अपनी श्रद्धांजलि प्रकट करने के लिए हम सभी को ऑल इंडिया भिक्खु संघ में सुबह 7 बजे उपस्थित रहना है। साथ ही प्रोसेशन में सबको भाग लेना है। ठीक 9 बजे के पहले हमारा procession doctor B are Ambedkar के स्टैचू के पास समापन होगा उसका, और ठीक 9 बजे वहां पर बहुत इंपॉर्टेंट जो डेलीगेट्स आए हैं और सभी देशों के भिक्षुओं को भी हमने निमंत्रण दिया है। सभी देशों से महत्वपूर्ण भिक्षु वहां पर अपना आदर प्रकट करेंगे डॉक्टर बी are Ambedkar के महापरिनिर्वाण दिन के उपलक्ष्य में। तो बाबा साहब को सम्मान देने के लिए आप सभी को अपना कर्तव्य पूरा करना है, ये बात ध्यान में रखिए। We all Indian Bhikkhu Sangha request to all international Bhikkhu Sangha, Mahasangha, tomorrow is Mahaprayan Day, Day ceremony of Dr. B. R. Ambedkar. Dr. B. R. Ambedkar was the architecture of Indian Constitution. So we request you all of all countries Bhikkhu Sangha, please participate to pay respect to Dr. B. R. Ambedkar. So please tomorrow reach to the Dr. B. R. Ambedkar statue before 9 a.m., morning 9 a.m. This is our humble request to all Bhikkhu Sangha, all Mahasangha, all Upasak and Upasika Sangha. ចឹងសូមនិមន្ត បាទ សូមនិមន្ត សូមអញ្ជើញញោម តឹងប៊ុនតែម ដើម្បីនឹងកំដរកម្មវិធីដោយការស្មូត I would like to invite Mr. តឹងប៊ុនតែម Upasaka តឹងប៊ុនតែម to chant in Cambodian way. Thank you so much. សូមអនុមោទនា I tell of when our wise Lord at last entered Nirvana. In an old grove of sal tree, Viddhiṃsu daṇḍakāraṃ. On the 15th waxing day of the month of Visākha, a snake year ending in five, Tuesday morning in bright sun, monk both young and old with tears, grieving for the worthy one. Some bore in grief heap in hand, mourning the glorious victor. Some recall his sage advice all the hastily run for arms. Still more remembering sermon, none could but feel deep sorrow. The forest glade resounded with peal of thunder all around. Before blossom fell like rain, blessing the lawn of the world. សូមអនុមោទនា Thank you so much, Mr. Buntaem, for traditional chanting about the Buddha's passing away. This is the last word of the Buddha before he enter Parinibbana. He left some important words for the followers. So here it is written in lyrics as a poem. So I like just to read again. Maybe by the sound of chanting, we may not probably understand the whole meaning, but it is very important that we sit under the sacred Bodhi tree and remembering the words of the Buddha. I tell of when our wise Lord at last enter Nirvana in an old grove of sala trees, with his students gathered round, on the 15th waxing day of the month of Visakha, a snake year ending in five, Tuesday morning in the bright sun. Monks both young and old were there, grieving for the worthy one. Some bowed in grief, hat in hands, mourning the glorious victor. Some recalled his sage advice, others his daily rounds for alms. Still more remember his sermons. None could but feel deep sorrow. The forest glade resounded with peals of thunder all around. Beech white blossoms fell like rain, blessing the Lord of the world. Meanwhile, his attendant Ananda was out for alms. Men and women from the town bowed low before him and asked, Venerable Ananda, the worthy one, our great Lord, has not been seen night or day. Where has the Lord Buddha gone? We are used to seeing you always walking in his steps. Today, we have lost Mara's foe. Our teacher has disappeared. Ananda couldn't bear their grief, hearing them ask for the Buddha, the Lord they would never see again. He covered his face with his palms. The all-wise one won't arrive since he's entered Nirvana. We have lost the Lord, our master. That's why you see me alone. Such is our miserable fate, bereft of our beloved prince from this day on till forever. We will meet only with suffering. Anumodanā. So we will soon, in the next 5 minutes, continue the chanting. So if you still making an offering to the Sangha, please do so in hurry. And for those who have already received the offering, please be seated at your own place. And then we will continue the chanting with respect. Listening to the chanting can give us a lot of benefit. By hearing the sound of the Dhamma that is recited in Pali, the original word of the Buddha, again recited by Venerable Mahasangha from all around the world, from all traditions. We are so pleased to be able to have learned from all tradition. We only come here at one particular place within 10 or 11, 12 days, but we have learned from a lot of different cultures. We have met a lot of people from different traditions. We have heard a lot of people spoken in different languages. We have come into contact with great energies from different corners of the world that gather here. Isn't such a lucky? Isn't such an opportunity for us? This is a great international event where there's a gathering of all Mahasangha and lay upāsaka upāsikā from all around the world come here to pay homage to the Buddha, come here to participate in the 18th International Tipitaka Chanting Ceremony. We are here not only to make merit for ourselves, but most importantly, to promote the Buddha Sāsana, to bring the voice of Dhamma back to its motherland, Bodh Gaya, the land of enlightenment. This is one of the most sacred place for all Buddhists around the world. We feel so much joy and peace while just being here, being able to sit down peacefully and harmoniously with all other venerable monks from different traditions. It is such a blessing already. Blessing comes from our pure heart, the heart that is open, the heart that is purified from all kinds of defilement, no kilesa, no lobha, no moha, no dosa. The mind which is developed with metta, karuṇā, upekkhā, and muditā. This is such a blessing for us. Everything does not come by chance, but from one's own action, either previously or right now in the present moment. So we should try our best to make this moment meritorious, to make this moment useful, especially in the wholesome way. Skillful actions, kusala kamma. We have to try our best to fulfill merit, to perform more puñña, so that it will condition us to be in a good situation and also will condition the next rebirth for ourselves. And so we have tried our best to make use of this time while being here, sitting under the Bodhi tree, participating, joining together in chanting the Tipitaka. So right now, I'd like to invite Most Venerable Mahasangha from Thailand to please continue the chanting until 4:45, and then we'll conclude with metta chanting, metta bhavana, to radiate and share merit with all beings in the whole universe. Anumodanā. ชื่อพระวิเทศวชิรเมธี ขอโอกาสท่านพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระวิเทศวชิรเมธี ท่านเจ้าคุณวิเชียร ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในนามตัวแทนประเทศไทย ซึ่งจะนำสาธยายเป็นลำดับสืบต่อไปนี้ เกล้าพระมหาสมภักดิ์ กิตติปัญโญ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปเพื่อเป็นต้นเสียงเป็นลำดับสืบต่อไป ต่อจากพระอาจารย์มหาประภาส โรจนธัมโม ให้ญาติโยมทั้งหลายเปิดไปหน้า 178 178 ข้อที่ 273 แล้วก็โชคดีมีท่านพระอาจารย์ ด็อกเตอร์ธงนาค พระมหาทองนาค นาควโร จากเปรียญธรรมเก้าประโยค จากประเทศเยอรมัน ได้ เจ้าอาวาสวัดธรรมวิหารแวนคูเวอร์นะฮะ มาฮันโนเวอร์นะ มาเป็นผู้ร่วมสาธยายในครั้งนี้ด้วย ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iddhi ca hoti iddhi saññī saraṭṭho ca bhikkhunā. Itthiyā kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati omasati ummasati ollaṅkhati ullaṅkhati ākaṭṭhati paṭikaṭṭhati abhiniggāhati abhinipireti gaṇhāti cubbati āpatti saṅghāti sesassa. Itthi ca hoti vimatti. Kosārato ca bhikkhu canaṃ itthiyā kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cubbati āpatti dullacayassa. Itthi ca hoti paṇḍakasaññī. Sārato ca bhikkhu canaṃ itthiyā kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cubbati āpatti dullacayassa. Itthi ca hoti purisasaññī. Sārato ca bhikkhu canaṃ itthiyā kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cubbati āpatti dullacayassa. Itthi ca hoti tiracchānagatasaññī. Sārato ca bhikkhu canaṃ itthiyā kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cubbati āpatti dullacayassa. Paṇḍako ca hoti paṇḍakasaññī. Sārato ca bhikkhu canaṃ paṇḍakassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cubbati āpatti dullacayassa. Paṇḍako ca hoti vimmattiko. Sārato ca bhikkhu canaṃ paṇḍakassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cubbati āpatti dukkatassa. Paṇḍako ca hoti purisasaññī. Sārato ca bhikkhu canaṃ paṇḍakassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cubbati āpatti dukkatassa. Paṇḍako ca hoti tiracchānagatasaññī. Sārato ca bhikkhu canaṃ paṇḍakassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cubbati āpatti dukkatassa. Paṇḍako ca hoti itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ paṇḍagassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dukkaṭassa puriso ca hoti purisasaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ purisassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dukkaṭassa puriso ca hoti vimatiko puriso ca hoti tiracchānagatasaññī puriso ca hoti iddhisaññapuriso ca hoti paṇḍagasaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ purisassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dukkaṭassa tiracchānagato ca hoti tiracchānagatasaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ tiracchānagatassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dukkaṭassa tiracchānagato ca hoti vimatiko tiracchānagato ca hoti iddhisaññī tiracchānagato ca hoti paṇḍagasaññī tiracchānagato ca hoti purisasaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ tiracchānagatassa kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dukkaṭassa. Ekamūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Dve itthiyo dvinnaṃ itthīnaṃ itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ dvinnaṃ itthīnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ saṅghādisesānaṃ. Dve itthiyo dvinnaṃ itthīnaṃ vimatiko sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ dvinnaṃ itthīnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ dullaccayānaṃ. Dve itthiyo dvinnaṃ itthīnaṃ paṇḍagasaññī purisasaññī tiracchānagatasaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ dvinnaṃ itthīnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ Rājayānaṃ dve paṇḍakā dvinnaṃ paṇḍakānaṃ paṇḍakasaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ dvinnaṃ paṇḍakānaṃ kāyena kāyaṃ āmassati parāmassati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ dullacayānaṃ dve paṇḍakā dvinnaṃ paṇḍakānaṃ vemmatiko purisasaññī tiracchānagatasaññī iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ dvinnaṃ paṇḍakānaṃ kāyena kāyaṃ āmassati parāmassati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ dve purisā dvinnaṃ purisānaṃ purisasaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ dvinnaṃ purisānaṃ kāyena kāyaṃ āmassati parāmassati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ dve purisā dvinnaṃ purisānaṃ vemmatiko tiracchānagatasaññī iddhisaññī paṇḍakasaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ dvinnaṃ purisānaṃ kāyena kāyaṃ āmassati parāmassati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ dve tiracchānagatā dvinnaṃ tiracchānagatānaṃ tiracchānagatasaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ dvinnaṃ tiracchānagatānaṃ kāyena kāyaṃ āmassati parāmassati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ dve tiracchānagatā dvinnaṃ tiracchānagatānaṃ vemmatiko iddhisaññī paṇḍakasaññī purisasaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ dvinnaṃ tiracchānagatānaṃ kāyena kāyaṃ āmassati parāmassati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmassati parāmassati gaṇhāti cupati āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa. Iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ vemmatiko sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti chubbati āpatti dullacayena dukkaṭassa itthī ca bandhako ca ubhinnaṃ bandhakasaññī sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti chubbati āpatti dvinnaṃ dullacayānaṃ itthī ca bandhako ca ubhinnaṃ purisasaññī sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti chubbati āpatti dullacayena dukkaṭassa itthī ca bandhako ca ubhinnaṃ tiracchānagatasaññī sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti chubbati āpatti dullacayena dukkaṭassa itthī ca puriso ca ubhinnaṃ itthisaññī sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti cubbati āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa itthī ca puriso ca ubhinnaṃ vematiko bandhakasaññappurisaññī tiracchānagatasaññī sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti cubbati āpatti dullacayena dukkaṭassa itthī ca tiracchānagato ca ubhinnaṃ itthisaññī sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti cubbati āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa itthī ca tiracchānagato ca ubhinnaṃ vematiko bandhakasaññī purisasaññī tiracchānagatasaññī sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti cubbati āpatti dullacayena dukkaṭassa bandhako ca puriso ca ubhinnaṃ bandhakasaññī sāraṭṭho ca bhikkhujanaṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati kaṇhāti cubbati āpatti dullacayena dukkaṭassa bandhako ca puriso ca ubhinnaṃ vematiko purisasaññī Saññīti rājānagatasaññī iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ duggataṇaṃ paṇḍako ca tiracchānagato ca ubhinnaṃ paṇḍakasaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dullaccayena duggatassa paṇḍako ca tiracchānagato ca ubhinnaṃ brahmatako purisasaññīti rājānagatasaññī iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ duggataṇaṃ puriso ca tiracchānagato ca ubhinnaṃ purisasaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ duggataṇaṃ puriso ca tiracchānagato ca ubhinnaṃ vemmatiko tiracchānagatasaññī iddhisaññī paṇḍakasaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ kāyena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ duggataṇaṃ. Dumūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Iddhi ca hoti iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ iddhiyā kāyena kāyapaṭibaddhaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dullaccayassa dve iddhiyo dvinnaṃ iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ dvinnaṃ iddhīnaṃ kāyena kāyapaṭibaddhaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dvinnaṃ dullaccayānaṃ iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ kāyena kāyapaṭibaddhaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupati āpatti dullaccayena duggatassa iddhi ca hoti iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu ca naṃ iddhiyā kāyapaṭibaddhena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti Vipatti cupati āpatti, dullañca yassa dve itthiyo, dvinnaṃ itthīnaṃ itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ dvinnaṃ itthīnaṃ, kāyapaṭipatthena kāyaṃ āmasati parāmasati, gaṇhāti cupati āpatti, dvinnaṃ dullañca yānaṃ itthī ca. Paṇḍako ca ubhinnaṃ itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ ubhinnaṃ kāyapaṭipatthena kāyaṃ āmasati parāmasati, gaṇhāti cupati āpatti, dullañca yena duggatassa itthī ca hoti itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ itthiyā kāyapaṭipatthena kāyapaṭipatthaṃ āmasati parāmasati, gaṇhāti cupati āpatti, duggatassa dve itthiyo, dvinnaṃ itthīnaṃ itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ dvinnaṃ itthīnaṃ kāyapaṭipatthena kāyapaṭipatthaṃ āmasati parāmasati, gaṇhāti cupati āpatti, dvinnaṃ duggatānaṃ itthī ca. Paṇḍako ca ubhinnaṃ itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ ubhinnaṃ kāyapaṭipatthena kāyapaṭipatthaṃ āmasati parāmasati, gaṇhāti cupati āpatti, dvinnaṃ duggatānaṃ itthī ca hoti itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ itthiyā nissaggiyena kāyaṃ āmasati parāmasati, āpatti duggatassa dve itthiyo, dvinnaṃ itthīnaṃ itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ dvinnaṃ itthīnaṃ nissaggiyena kāyaṃ āmasati parāmasati, āpatti dvinnaṃ duggatānaṃ itthī ca. Paṇḍako ca ubhinnaṃ itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ ubhinnaṃ nissaggiyena kāyaṃ āmasati parāmasati, āpatti dvinnaṃ duggatānaṃ itthī ca hoti itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ itthiyā nissaggiyena kāyapaṭipatthaṃ āmasati parāmasati, āpatti duggatassa dve itthiyo, dvinnaṃ itthīnaṃ itthisaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ dvinnaṃ ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ nissa kāyapaṭibaddhaṃ āmassati parāmassati หน้า 184 หน้า 184 dukkadānaṃ iddhi ca hoti iddhisaññī. Sāraṭo ca bhikkhu ca naṃ iddhiyā nissaggiyena nissaggiyaṃ āmassati parāmassati āpatti dukkhā. Tassa dve iddhiyo dvennaṃ iddhīnaṃ iddhisaññī. Sāraṭo ca bhikkhu ca naṃ dvennaṃ iddhīnaṃ nissaggiyena nissaggiyaṃ āmassati parāmassati āpatti dvennaṃ dukkhaṭṭhānaṃ iddhi ca. Paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī. Sāraṭo ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ nissaggiyena yaṃ āmassati parāmassati āpatti dvennaṃ dukkhaṭṭhānaṃ. Bhikkhu payālo niṭṭhito. Iddhi ca hoti iddhisaññī. Sāraṭo ca iddhi ca naṃ bhikkhussa kāyena kāyaṃ āmassati parāmassati omassati ummassati ollaṅgheti ullaṅgheti ākaṭṭhati paṭikaṭṭhati abhinigghaṇhāti abhinippīreti gaṇhāti cupaṭisevanādhipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijānāti āpattisaṅkhādisesassa dve iddhiyo dvennaṃ iddhīnaṃ iddhisaññī. Sāraṭo ca iddhiyo ca naṃ bhikkhussa kāyena kāyaṃ āmasanti parāmasanti omasanti ummasanti ollaṅghenti ullaṅghenti ākaṭṭhanti paṭikaṭṭhanti abhinigghaṇhanti abhinippīrenti gaṇhanti cupaṭisevanādhipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijānāti āpatti dvennaṃ saṅghādisesānaṃ iddhi ca. Paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī. Sāraṭo ca ubho ca naṃ bhikkhussa kāyena kāyaṃ āmasanti parāmasanti gaṇhanti cupaṭisevanādhipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijānāti āpattisaṅkhādisesena dukkaṭṭhassa iddhi ca hoti iddhisaññī. Sāraṭo ca iddhi ca naṃ bhikkhu ujucittaṃ kāyena kāyapaṭipattāṃ āmassati parāmasati gaṇhāti cupāti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti duraccayyassa dve itthiyo dvinnaṃ itthīnaṃ itthisaññī sāraṭo ca itthiyo ca naṃ bhikkhu sakāyena kāyapaṭipattāṃ āmasanti parāmasanti gaṇhāti cupāti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ duraccayānaṃ itthī ca paṇḍako ca ubhinnaṃ itthisaññī sāraṭo ca ubho ca naṃ bhikkhu kāyena kāyapaṭipattāṃ āmasanti parāmasanti gaṇhanti cupāti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti duraccayena dukkaṭassa itthī ca hoti itthisaññī sāraṭo ca itthī ca naṃ bhikkhu sakāyapaṭipattena kāyaṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupāti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti duraccayassa dve itthiyo dvinnaṃ itthīnaṃ itthisaññī sāraṭo ca itthiyo ca naṃ bhikkhu sakāyapaṭipattena kāyaṃ āmasanti parāmasanti gaṇhanti cupāti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ duraccayānaṃ itthī ca paṇḍako ca ubhinnaṃ itthisaññī sāraṭo ca ubho ca naṃ bhikkhu sakāyapaṭipattena kāyaṃ āmasanti parāmasanti gaṇhanti cupāti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti ccayena dukkaṭassa itthī ca hoti itthisaññī sāraṭo ca itthī ca naṃ bhikkhu sakāyapaṭipattena kāyapaṭipattāṃ āmasati parāmasati gaṇhāti cupāti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dukkaṭassa dve itthiyo dvinnaṃ itthīnaṃ itthisaññī sā Dhataraṭṭho ca itthiyo ca naṃ bhikkhū sakāyapaṭipattena kāyapaṭipattaṃ āmasanti parāmasanti kaṇhanti cupanti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ. Iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī saraṭṭho ca ubho ca naṃ bhikkhū sakāyapaṭipat kāyapaṭipattaṃ āmasanti parāmasanti kaṇhanti cupanti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ. Iddhi ca hoti iddhisaññī saraṭṭho ca iddhi ca naṃ bhikkhū sanissaggyena kāyaṃ āmasati parāmasati sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dukkhatassa dve itthiyo dvinnaṃ iddhīnaṃ iddhisaññī saraṭṭho ca itthiyo ca naṃ bhikkhū sanissaggyena kāyaṃ āmasanti parāmasanti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ. Iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī saraṭṭho ca ubho ca naṃ bhikkhū sanissaggyena kāyaṃ āmasanti parāmasanti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ. Iddhi ca hoti iddhisaññī saraṭṭho ca iddhi ca naṃ bhikkhū sanissaggyena kāyapaṭipattaṃ āmasati parāmasati sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dukkhatassa dve itthiyo dvinnaṃ iddhīnaṃ iddhisaññī saraṭṭho ca itthiyo ca naṃ bhikkhū sanissaggyena kāyapaṭipattaṃ āmasanti parāmasanti sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ. Iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī saraṭṭho ca ubho ca naṃ bhikkhū sanissaggyena kāyapaṭipattaṃ āmasanti parāmasanti sevanā dipāyo kāyena na vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ dukkhaṭṭhānaṃ iddhi ca hoti iddhisaññī saraṭṭho ca iddhi ca naṃ bhikkhu sanesakkhiyyena nessakkiyaṃ āmassati parāmassati. Sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dukkaṭṭhassa dve iddhiyo dvinnaṃ iddhīnaṃ iddhisaññī saraṭṭho ca iddhiyo ca naṃ bhikkhu sanesakkhiyyena nessakkiyaṃ āmassanti parāmassanti. Sevanā dipāyo kāyena vāyamati na ca phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ dukkhaṭṭhānaṃ iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī saraṭṭho ca ubho ca naṃ bhikkhu sanesakkhiyyena nessakkiyaṃ āmassanti parāmassanti. Sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dvinnaṃ dukkhaṭṭhānaṃ. Sevanā dipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti saṅghādisesassa. Sevanā dipāyo kāyena vāyamati na ca phassaṃ paṭivijjhānāti āpatti dukkhaṭṭhassa. Sevanā dipāyo na ca kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti anāpatti. Sevanā dipāyo na ca kāyena vāyamati na ca phassaṃ paṭivijjhānāti anāpatti. Mokkhaddipāyo kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti anāpatti. Mokkhaddipāyo kāyena vāyamati na ca phassaṃ paṭivijjhānāti anāpatti. Mokkhaddipāyo na ca kāyena vāyamati phassaṃ paṭivijjhānāti anāpatti. Mokkhaddipāyo na ca kāyena vāyamati na ca phassaṃ paṭivijjhānāti anāpatti. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa asādhiyantassa ummattakassa khittacittassa vedanattassa adhikammikassāti. Vinītavatthu uddānagāthā. Mātā ṭhitā ca bhagini jāyā yagghi ca paṇḍako suddhāmatātiracchānā dāruddhitalikāya ca sampīre saṅkamo maggo ruggho nāvā ca rajjū ca Daṇḍupattaṃ paṇāmesi. Vande vāyaminajjusīti. Vinītavatthu. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu mātuyamātupemena āmasati tassa kukkuccā ahosi. Bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Kacci nu kho ahaṃ saṅghādisesaṃ āpattiṃ āpannoti bhagavato etamatthaṃ ārocesi anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu ṭhituyāṭhitupemena āmasati bhaginiyā bhaginīpemena āmasati tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu purāṇadutiyikāya kāyasaṃsaggaṃ samāpajji tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu yakkhiniya kāyasaṃsaggaṃ samāpajji tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa āpatti dullachayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu paṇḍakassa kāyasaṃsaggaṃ samāpajji tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu saṅghādisesassa āpatti dullachayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu sudiṭṭhiya kāyasaṃsaggaṃ samāpajji tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu matittiyā kāyasaṃsaggaṃ samāpajji tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu saṅghādisesassa āpatti dullachayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu tiracchānakatittiyā kāyasaṃsaggaṃ samāpajji tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu saṅghādisesassa āpatti lokatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu dārudiṭṭhalikāya kāyasaṃsaggaṃ samāpajji, tassa kho koccaṃ ahosi, anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa, āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena sambahulā itthiyo aññataraṃ bhikkhuṃ sampīritvā pahāparaṃparāya nesuṃ, tassa kho koccaṃ ahosi, sadiyasi tvaṃ bhikkhūti. Nāhaṃ bhagavā sadiyāmīti, anāpatti bhikkhusadiyantassa-ti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu itthiyā abhiruḷhaṃ saṅkamaṃ sāraṭṭho sañcālesi, tassa kho koccaṃ ahosi, anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa, āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu itthiṃ paṭippade pajjitvā sāraṭṭho aṃsakuṭṭhena pahāraṃ adāsi, tassa kukkuccaṃ ahosi, āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu itthiyā abhiruḷhaṃ rukkaṃ sāraṭṭho sañcālesi, tassa kukkuccaṃ ahosi, anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa, āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu itthiyā abhiruḷhaṃ nāvaṃ sāraṭṭho sañcālesi, tassa kukkuccaṃ ahosi, anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa, āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu itthiyā abhiruḷhaṃ nāvaṃ sāraṭṭho sañcālesi, tassa kukkuccaṃ ahosi, anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa, āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu itthiyā gahitaṃ rajjuṃ sāraṭṭho āviñji, tassa kukkuccaṃ ahosi, anāpatti bhikkhusaṅghādisesassa, āpattitullacayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu itthiyā gahitaṃ daṇḍaṃ sāraṭṭho āviñji, tassa kukkuccaṃ kukkuccaṃ ahosi, anappatīpi saṅghādisesassa anappatitullacayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu sāraṭṭho iddhīpatena panāmesi: tassa kukkuccaṃ ahosi, anappatīpi saṅghādisesassa appatitullacayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu iddhiyā vandantiyā sāraṭṭho padaṃ uccaresi: tassa kukkuccaṃ ahosi, appatiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu iddhiṃ gahessāmīti vāyamitvā na cuppi, tassa kukkuccaṃ ahosi, anappatīpi saṅghādisesassa appatitukkatassāti. Kāyasaṃsaggasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Duṭṭhullavacanasikkhapadā. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā udāyi āraye viharati tassāyasmato vihāro abhirūpo hoti dassanīyo passaddhiko. Tena kho pana samayena sambahulā iddhiyo ārāmaṃ agamamsu vihārapekkhitāyo. Atha kho tā iddhiyo yenāyasmā udāyi tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ udāyiṃ etadavocuṃ: Icchā mama yaṃ bhante āyassa vihāraṃ pekkhitunti. Atha kho āyasmā udāyi tā iddhiyo vihāraṃ pakkhāpetvā tāsaṃ iddhīnaṃ vacamaggaṃ passāvamaggaṃ disvaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati yācatipi āyācatipi pucchatipi paṭipucchatipi ācikkhatipi anusāsatipi kosatipi. Yā tā iddhiyo chinnakā dūtikā ahirikā yo ahesuṃ tāyasmatā udāyinā saddhiṃ ohasantipi ullappantipi ujjaggantipi ubbhaṇḍentipi. Yā pana tā iddhiyo hirimanātā nikkamittā Chetvā bhikkhū jāpenti: Idaṃ bhante na jānaṃ na paṭirūpaṃ, sāmikenapi mayaṃ evaṃ vuṭṭhāna iccheyāma, kiṃ pana yena udāyināti. Ye te bhikkhū appicchate ujjhāyanti khīyanti vipācenti, kathaṃ hi nāma āyasmā udāyi mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsissatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ udāyi anekapariyāyena vikkharitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā āyasmantaṃ udāyiṃ paṭipucci saccaṃ kiratvaṃ udāyi mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsasīti. Saccaṃ bhagavāti. Vikkharahi buddho bhagavā ananujjhavikaṃ mokkhappurisa-ananulomikaṃ appaṭirūpaṃ asamaṇakaṃ akappiyaṃ akaraṇīyaṃ. Kathaṃ hi nāma tvaṃ mokkhappurisamātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsissasi. Nanu mayā mokkhappurisa-anekapariyāyena virāgāya dhammo desito, no sarāgāya kāmapariḷāhānaṃ vūpasamo aggato netaṃ mokkhappurisa-appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatī methunūpasañhitā hi saṅghādisesoti. Yo panādiyo yādiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti otiṇṇo nāma sāraṭṭho apekkhavāpatibāḍḍhacitto vipariṇatantirāṭṭampi cittaṃ vipariṇataṃ duṭṭhampi cittaṃ vipariṇataṃ mulhampi cittaṃ vipariṇataṃ abhicarattaṃ cittaṃ imasmiṃ atthe adhippetaṃ vipariṇatantimātugāmo nāma manussidhi na yakkhi na petī na tiracchāna katā viññūpatiphalā subhāsitadubbhāsitaṃ duṭṭhullā duṭṭhullaṃ ājānituṃ duṭṭhullā nāma vācā vā ca maggapāsavamaggamentunadhammapaṭisaṃyutta vācā obhāseyyāti. Ajja cāro vuccati yathā taṃ yuvā yuvatinti daharo dahariṃ taruṇo taruṇiṃ kāmabhogī kāmabhoginīṃ methuno pasaṇhitā hime methunudhammapaṭisaṃyuttā hi saṅghādisesoti. Tenapi vuccati saṅghādisesoti. Vaṇṇaṃ bhaṇati nāma dve magge thometi vaṇṇeti pasaṃsati. Avaṇṇaṃ bhaṇati nāma dve magge kakaseti vambeti garahati yācati. Nāmadhehi me arahasi me dhātunti āyācati. Nāma kathā te mātā pasīdissati, kathā te pitā pasīdissati, kathā te devatā yo pasīdissanti, kathā sukhaṇo surayo sumuhutto bhavissati, kathā te methunaṃ dhammaṃ labhissāmīti pucchati. Nāma kathaṃ tvaṃ sāmikassa desi, kathaṃ jārassa desīti paṭipucchati. Nāma evaṃ kila tvaṃ sāmikassa desi, evaṃ jārassa desīti ācikkhati. Nāma buddho bhaṇati evaṃ dehi evaṃ denti sāmikassa piyā bhavissasi manāpā cāti anussasati. Nāma buddho bhaṇati evaṃ dehi evaṃ denti sāmikassa piyā bhavissasi manāpā cāti uggosati. Nāma animittasi nimittamattāsi arohitasi duvarohitasi duvacorāsi pakkharantisi sikhiranīsi iddhībandhakāsi verupsikāsi sambhinnāsi ubhato byañjanakāsīti. Iddhi ca hoti iddhi saññī sārattho ca bhikkhu ca naṃ iddhiyā vaccamaggaṃ passāvamaggaṃ ādisavaṇṇaṃ pi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati yācati āyācati pi pucchati pi paṭipucchati pi ācikkhati pi anussasati pi ākosati pi āpattisaṅkhādisesassa dve iddhiyo dvinnaṃ iddhīnaṃ iddhi saññī sārattho ca bhikkhu ca nataṃ dvinnaṃ iddhīnaṃ vaccamaggaṃ passāvamaggaṃ ādisavaṇṇaṃ pi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati ākosati pi āpatti dvinnaṃ saṅghādisesānaṃ iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhi saññī sārattho ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ vaccamaggaṃ passāvamaggaṃ ādisavaṇṇaṃ pi bhaṇati avaṇṇampi Asaṃpi bhaṇati akosatipi āpattisaṅkhādisesena dukkaṭassa. Iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ vematiko āpattidullaccayena dukkaṭassa paṇḍakasaññī āpattidvinnaṃ dullaccayānaṃ purisasaññīti rājānagatasaññī. Sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ ubhinnaṃ vācamaggaṃ passāvamaggaṃ ādisavaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati akosatipi āpattidullaccayena dukkaṭassa. Iddhi ca puriso ca ubhinnaṃ iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ ubhinnaṃ vācamaggaṃ passāvamaggaṃ ādisavaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati akosatipi āpattisaṅkhādisesena dukkaṭassa. Iddhi ca hoti iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ iddhiyāvācamaggaṃ passāvamaggaṃ ṭhapetvā addakkhakaṃ ubbajānumaṇḍalaṃ ādisavaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati akosatipi āpattidullaccayassa dve iddhiyo dvinnaṃ iddhīnaṃ iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ dvinnaṃ iddhīnaṃ vācamaggaṃ passāvamaggaṃ ṭhapetvā addakkhakaṃ ubbajānumaṇḍalaṃ ādisavaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati akosatipi āpattidvinnaṃ dullaccayānaṃ. Iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ ubhinnaṃ vācamaggaṃ passāvamaggaṃ ṭhapetvā addakkhakaṃ ubbajānumaṇḍalaṃ ādisavaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati akosatipi āpattidullaccayena dukkaṭassa. Iddhi ca hoti iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ iddhiyā ubbhakkakaṃ adho jānumaṇḍalaṃ ādisavaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati akosatipi āpattidukkaṭassa dve iddhiyo dvinnaṃ iddhīnaṃ iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ dvinnaṃ iddhīnaṃ ubbhakkakaṃ adho jānumaṇḍalaṃ ādisavaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati akosatipi āpattidvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Iddhi ca paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī sāraṭṭho ca bhikkhu janaṃ ubhinnaṃ ubbhakkakaṃ adho jānumaṇḍalaṃ ādisavaṇṇampi bhaṇati avaṇṇampi bhaṇati akosatipi āpattidvinnaṃ Pariḷāhūpasamanaṃ duggataṃ iddhi ca hoti iddhisaññī. Sarato ca bhikkhu janaṃ iddhiyā kāyapaṭipattaṃ addisavaṇṇaṃ bibhanati avaṇṇaṃ bibhanati āgosatipi āpatti duggatassa dve iddhiyo dvinnaṃ iddhīnaṃ iddhisaññī. Sarato ca bhikkhu janaṃ dvinnaṃ iddhīnaṃ kāyapaṭipattaṃ addisa ṇṇaṃ bibhanati avaṇṇaṃ bibhanati āgosatipi āpatti dvinnaṃ duggataṃ iddhi ca. Paṇḍako ca ubhinnaṃ iddhisaññī. Sarato ca bhikkhu janaṃ ubhinnaṃ kāyapaṭipattaṃ disavaṇṇaṃ bibhanati avaṇṇaṃ bibhanati āgosatipi āpatti dvinnaṃ duggataṃ anāpatti. Aṭṭha purekkārassa dhammapurekkārassa anusāsanī purekkārassa ommattakassa aṭṭhikammikassāti. Vinītavatthu udānagāthā. Lohitaṃ kakkhasakkiṇṇaṃ gharaṃ dīghañca vāpitaṃ kacci saṃsarati maggo saddhādānena kammunāti. Sādhu, sādhu, sādhu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, sotthiṃ gacchantu devatā sadā. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā Dikpālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Sādhu, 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 anumodāmi. Our mission from Thai Bhikkhu Sangha complete perfectly. สาธุ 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 Thank you very much, Most Venerable Mahasangha, for Sangha from Thailand for beautiful chanting, and please don't go yet. We still have some drinks to offer. Just remain where you are, and I would like to invite Dr. Wang Mo to express her appreciation to Venerable Mahasangha from Thailand for leading the chanting today. Most Venerable Mahasangha from Thailand, thank you for a beautiful recitation of the Vinaya Pitaka in Thai. Of course, we are reciting in Pali, but the sound is different. The sound is different from Thailand. And there are over 1,000 people and bhikkhus from Thailand, all over Thailand. And I thank you so much for coming here, making the big effort. And as we go each day, we get maybe a little body tired, and to sit through this and to come together is so beautiful. And even the Indian Sangha, they are sitting so nicely and respecting during the chanting. This is what I observed. So thank you for all the various monks from different parts of Thailand, the north, the south, west, and east, all the educated venerable monks, Mahatheros from Mahachula, and all the great Buddhist universities. We are so grateful for your generosity and your kindness to lead us in the chanting today. Thank you. I'd like to just make a small couple announcements. Tomorrow, we will have a group of Japanese monks from 7 to 10 a.m., and they will be under the Bodhi tree. So tomorrow we will be honoring the All India Bhikkhu Sangha, especially in the park, for Dr. Ambedkar celebration. And so India will be leading tomorrow in the afternoon, and all of the other various countries should continue, but under the Bodhi tree tomorrow, the Japanese monks will be here. And then the following day will be Sri Lanka. So tomorrow will be India, and the next day will be Sri Lanka. Thank you all so much. Tonight we have a Dhamma talk at 7 o'clock, 7 to 9. And tonight, very special, we will have the traditional Cambodian blessing dance for Deva dance performance. Yes, with the special chanting under the Bodhi tree. So please join us at 7 o'clock. Thank you all so much. Thank you. โอ้ ได้ถุงเท้า นะ សូម ได้หมวกใส่เลย So just wait.